Neredän çekeder vatanım? Ananın, bobanın evindän, oradan, neredä yaşadım, neredä çok dostlar var bendä. Çekeder vatanım oradan, neredä uşaklar kaçınêr, bir eşil otçaazın kökündän, hem nedän topracıım ısınêr. Gagauzlarda var büük sevinmelik. TİKA agentstvosunun yardımınnan yaptık taa bir büük adım ileri. Bu projeyi çok faydalı gördük gagavuzların kimliklerini koruması noktasında. Hızlıca karar alıp 2023 yılı içinde projeyi destekledik ve hayata geçirdik. Çocuklarımız bizim geleceğimiz. Yani onları nasıl yetiştirdiğimiz, ileriye doğru onlara neler yüklediğimiz bizim elimizde. Dolayısıyla bu tür çizgi filmler aracılığıyla gagavuzların örflerini, adetlerini onlara öğretebilirsek ileriye doğru bunun büyük bir faydası olacağını düşünüyorum. Hem dilin korunması anlamında hem de bu örf, adetlerin gelecek nesillere aktarılması noktasında önemli bir çalışma olarak görüyorum. Maasus küçük vatandaşlarımıza deyni bir gözäl hem meraklı çizgi film kuruldu. İslää mi köpeklerdä yok zanaat. Kaçın, sal, yuvarlan toz içindä. Yaşamak malina. Vah! Kelepircik, ya getir kaynarcadan bir kana su. Susadım artık. Bırak da datlı bu su. Dilimi keser. Küçüklüümdän bu dat diişilmedi. Sekiz seriyalık original bir iş yapıldı. Umutlanêrız bu filmin yardımınnan küçük dostlarımızı meraklandırmaa. Sabaa hayır olsun, güneşik, biz seninnän üzleştik. Hadi ikimiz genä oynaycez, saklanıp da bulacez. Bän saklanacam gölgedä, ara beni her erdä. Uyandırmaa onnarda sevgi duygularını halkımıza, göstermää taa derindän köklerimizin ruhunu, açıklamaa dilin zenginniini. Yaşêêr dünnedä çok insan, işçi hem çalışkan. Adet eveldän kaldı, hepsinin var zanaatı. Angı zanaat taa paalı, angısı taa faydalı? Hepsi zanaatlar islää, sade lääzım olmaa usta. Bu proektin neeti oydur, ani filmin hatırınnan üüretmää küçük evlat boylarını hatır gütmää, vatanı sevmää, tabiatı korumaa, adetlerimizi unutmamaa, ii ruhlu olmaa.